Тутар, Мари, Пушкӑрт, Мордва республикисем, Чулхула, Чӗмпӗр облаҫӗсем, Мускав, Питӗр хулисем тата ытти те. Нева юхан шыв ҫинчи хуларан турнира сӑмахран 10 спортсмен килнӗ. Вӗсем пурте призерсемпе ҫӗнтерӳҫӗсем. Максим Ямаков та вӗсен шутне кӗрет. Чӑваш ҫӗрӗ ҫамрӑкшӑн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Мне очень радостно было, когда я занял третье место. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнсан эпӗ питӗ савӑнтӑм. Ӑмӑрту тивӗҫлӗ шайра иртет. Питӗр хулинчи тупӑшусенчен пӗрре те кая мар. Ҫӗнтерессе шухӑшлама та пултарайман. Евгений Павлов тренер тӗплӗ хатӗрлерӗ пире, тет пӑхӑр медале тивӗҫнӗскер. До 93 -го года жил в Новочебоксарске, тренировался. Эпӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑннӑ. Николай Алексеев тренер патне самбо секцине ҫӳренӗ. Ку манӑн тӑван ен. Эпӗ Чӑваш Республикине тренер шайӗнче пӗрремӗш хут килтӗм. Чунра савӑнӑҫ кӑмӑл-туйӑмӗ хуҫаланать ман. Татами ҫинче хӗрӳ тупӑшу пырать. Шӑпӑрлансемшӗн кашни тренер пӑшӑрханать. Хӑшӗ-пӗри хӑйсем тухса кӗрешме те хатӗр. Александр Трофимов дзюдо аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Ку енпе вӑл ятарлӑ клуб та йӗркеленӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парасси Александр Трофимовшӑн яланах тӗп вырӑнта пулнӑ. Александр Иванович вӑл питӗ паллӑ ҫын пулнӑ спорт, спорт енӗпе ӗҫлекен ҫынсем хушшинче. Унсӑр пуҫне вӑл хӑйӗн пурнӑҫ ҫулне питӗ яваплӑ, питӗ тӑрӑшса пурӑнса ирттерни вӑл, паллах та, питӗ, питӗ лайӑх тӗслӗх. Паллах, эпир енчен те асра тытса тӑрсассӑн ҫакӑн пек лайӑх ҫынсене, ҫакӑн пек питӗ паллӑ самантсене, паллах, ҫак ҫынсем пирӗн хушӑра пурӑнӗҫ, вӗсем чӗрӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Петр Ильин, Николай Скворцов.